Pai Akashvani Kohima. Tang mapang 5 akur minute 25 aoba den, tanü asoshi Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür. Osang azünger Sangam Longkumer. Tongti osangtem yamai lir. Nagaland ang la kanisani mezüng shisa liok angazüktsüji linük temzüngi melaba lir aser tanur shinga kaket shisatsü angazüktsü asoshi sendoka metoktsütsüla ta ashir. Eastern Naga Students Federation-i state sorkar dang Nagaland state nung anetoklen alir kin tenetbur ajak asoshi one person, one reservation mapa küma aotsü akanger. Aser Nagaland School Education-i kaket rejutemi agütsüba pei maitsü kaket Inner Line Permit ama amshitsü akoktsü ta ashir. Osang tapensa yamai agütsür. Nagaland ang la kanisani tanur shia pei shisa liok angazüktsüji tanur ka temeten aser tanur shinga iba temeten asoshi senzüka metoktsütsüla ta ayongzük. Yashi Shamator nung sorkar ketdangsürtem aser lokti tentet lenirtem den jembidang, kanisani ashiba agi Shamator district nung azüng zülu metetterji 666 shidang, koba state nung tajemtiba rongnung ka lir ta shia sentepa lirdang, kaket shisa liok mapa mala asütsü ayongzük. Kanisani sorkar ketdangsürtem dang kaket rejutem nung tzü, lenmang, temang anepalutsü aser rongsen tim pria anepalutsü shisem. Rongsen aser tanga timtemtem liaka nübur asoshi sorkar yimsüsüba anasai bener arutsütsü asoshi Shamator district ya lapoktsü ta ashi. Angisa Yimkhiung aser Tikhir nungertem dang taoba mepet mesü otsütem ama toka kati ka lenji arutepa district rangben yimjung aser ternok asoshi inyaktsü ayongzük. Paisa, kin, yimtsüng, jila ajak pei tangutsü tim teyari ngua arok ajungtsü meji merangteptsü asoshi metetdaktsü. Eastern Naga Students Federation, ENSF-i, state sorkar dang Nagaland anetoklen alir kin tenet prongla nem one person, one reservation tang telidak sorkar mapa nung 25,000 wazüka yutsüba ya NPSC, NSSB aser tanga tatidangtem nung mapa akümtsü akanger. ENSF-i taoba küm 45 tashi nung sorkar mapatem nung tebendang ongdang tulu aliba ano meperitsü aser Eastern pur sorkar mapa nung tang tashi nung 13,000 shilemdang lir ta metetdaktsü. Kaketshir telongjemisa nisung kar dang iba backward tribe teyari ajanga ajangzükba nemjema ashi. Parnoksa nisung kar BT teyari ajanga mapa ngua lia ano tanga mapa tuluba BT teyari agisa bushia mapa ayimba ajanga taoba küm 2009 nungi küm 2010 tuku tsüngda mapa 44 shi tamakok aludaktsüogo ta ashi. Anungji iba dak ajemdaker nisung shia reservation ajanga mapa ka dang angutsü temeten alitsü asoshi noklang nung ITC dan tesem nung Federal Assembly alidang iba takangba agütsütsü pangjem. Parnoki state sorkar dang Nagaland Public Service Commission, Nagaland State Service, Staff Selection Board, District Level Recruitment Board aser sorkar mapa asoshi 25 shilem wazüka yutsüba nung nisung shia nem mapa ka dak alema iba wazüka yutsüba teyari magütsütsü metetdaktsü. Iba ajanga ENSF-i ashibaji state sorkar ko pungbaba dang masü saka parnok kintema tangar den liru metema aintsü nükjidong lir ta sangdong. Nagaland School Education Department-i pei kaket rejutemi agütsüba maitsü kakettem Inner Line Permit metemi amshitsü akoktsü ta metetpela. Home Department-i Inner Line Permit ILP dak sendakba temetetdaktsüba dak ajemdaker, kaketshir ka pei kaket rejutemi agütsüba pei maitsü kaket agi ILP nüngdak apensatsü akok ta metetdaktsü. Department-i kaket rejutem nung tekolak ajak dang iba tetuyuba kaketshir, tesayur, kaket reju ketdangpurtem, tesüraburtem ajak nem metetpelatsü tuyuogo aser kaketshir ajak nem tim pei maitsü kakettem lema agütsütsü tetuyuba agütsüogo. Women and Child Development Minister Smriti Irani-i ashiba agi lenük nung mini Anganwadi centertem ajak full-fledged Anganwadi center küma ajungkettsü asoshi asa lendong katar ta metetdaktsü. Laisa lenük nung 1,17,017 mini Anganwadi centertem lir ta metetdaktsü. Lai iba olen ya yashi New Delhi nung Poshan Bhi Padhai Bhi ta asüba sentong nung jembidang ashi. Iba sentong agiba nükjidong tongtibangbaji kine tanur nem tapet teyari aser shisa liok temeten dak rangloker aka. Ibai Akashvani Kohima nungi maneni tanü osang agütsür. Nenoki maneni iba kasa osang ya News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima nung nungar nung angatsü akok. Union Minister Road Transport and Highways Nitin Gadkari India nunger talongtsü yangluba lushi nung taruba küm pungu tsüngda alima ajunga nung China aser America dang temaba sa tematiba jenjangi ajungkettsü mangdang metetdaktsü. Iba o ya Delhi nung Confederation of Indian Industries, New Delhi ajanga ayongba sentong ka nung jembidang ashi. Gadkari sa sorkari linük nung tesem ajaklen tapet teyari agütsütsü dak rangloker mapatem inyaker ta metetdaktsü. Pai sa industry ketdangsürtem dang tzü mopung menenba anema lenmangtem bushi tsüngdangtsü asoshi shisatsü tuyu. Gadkari sa parnok dang tourism mapa nung mapatem tali renloktsü meji temulung agütsütsü mepishia jembi. Deputy Chief Minister Y Patton-i Lotha kin dang pei lushi nung aliba ozü sangnu aser shiruru indang metetjema alitsü ajungshi. Yashi Wokha nung Lotha nunger Ingti Senden den 14buba Nagaland Legislative Assembly nung züngsemtem tenüngsang agütsüba sentong nung pai iba olen ya ashi. Patton-i sa par kin dang pei ayak mesamadangsa pei sübu sülemtsü aser sobaliba kümzüka ayutsü asoshi ajungshi. Advisor to Chief Minister Dr. Chumben Murry par kin dang election merüka agitsü olentem lemsa. Advisor Agriculture Mhathung Yandani temelenshiji kecha nungi tenzüker aser nisung shiai arok ajungtsü asoshi bilema pei melenshi tenzüktsüla ta ajungshia jembi. MLA Achumbemo Kikon-ia Lotha Hohoi pei Lotha kin ayak aser sobaliba wazüka ayutsü asoshi mapa tulu inyaktettsü koka lir ta metetdaktsü. MLA YM Humtsoe yimsüsüba aser kenu telemtetba aika nung tetsürtem nem temeten magütsüba nemjema par kin dang tetsür temeten meji tali inyaktsü asoshi ayongzük. Urban Development and Municipal Affairs and DPDB Chairman Chümoukedima Zhaleo Rio-i Chümoukedima nung sorkar ketdangsürtem dang parnoki mapa nendaka inyakba inyaka nüburtem arok temoatsü aser teyari angutsü meji merangteptsü ajungshi. Ita shia ayongba DPDB senden yashi Chümoukedima nung alidang, Chümoukedima District ji Land of Opportunity ta walakja ali nung, ajaki maongka balala ngutettsüsa aliba district ka asütsü asoshi inyaktsü sorkar telen ajak nungi ketdangsür ajak pai ayongzük. Pai maneni nübur aser telen ajak dang arok asoshi tajung inyaktsü atema teyaritep alitsü mepishia metetdaktsü. Deputy Commissioner Zunheboto Rahul Bhanudas Mali Zunheboto District nung mapa mungui alir lanurtem asoshi call center ka lapoktsü asoshi tebilemba shidang. Pai iba ya yashi DPDB senden alidang shisem. Deputy Commissioner-i sa State Bank of India-i Pughoboto aser Atoizu nung SBI senkitem lapoktsü mulungba indanga shia liasü. Iba senden nungsa DPDB züngsemtemi district nung June aser July itatem nung angubutsü nokdangtsü asoshi pangjem. Advisor Art and Culture K Khonglam Konyak-i yashi Kohima nung aliba State Museum nung Archaeological and Heritage Gallery lapoktsü. Iba sentong nung jembidang, iba lapokba ajanga tangazüktsü tulu agütsütettsü imlaba lemsatep. Khongnami sa department dang maneni Naga nunger sobaliba mapatem tali bushia indaktsütsü ajungshi. Nagaland National Legal Services Authority kübok Nagaland State Legal Service Authority, NSLSA-i tanabuba Quarterly National Lok Adalat mensem District Headquarter ajak nung May 13 nü ayonga agütsü. District Legal Services Authority, DLSA temi ajak agi Lok Adalat mendentem 11 District Court tem nung ayongtsütsü. Shirnokisa Satikuli mepet mesü, Motor Vehicle Claim Tribunal, tilateri mepet mesü kenu balalatem lira iba anogo matongdang DLSA office tem, District Court tem, aser NSLSA Member Secretary Office, DC Office Compound mesüra email nslsa.nagaland@gov.in ajanga penoktsü akoktsü ta sangdong. Osang tema, osang tongtitem ken lepshir. Nagaland ang La Ganesan-i mezüng shisa liok angazüktsüji linük temzüngi melaba lir aser tanur shinga kaket shisatsü angazüktsü asoshi sentoka metoktsütsüla ta ashir. Eastern Naga Students Federation-i state sorkar dang Nagaland state nung anendoklen alir kin tenetbur ajak asoshi one person, one reservation mapa küma aotsü akanger. Aser Nagaland School Education-i kaket rejutemi agütsüba pei maitsü kaket Inner Line Permit ama amshitsü akoktsü ta ashir.